Thailand arongsopi along kepaman ponji Asian Youth Empowerment ajaimek along Karbi Anglong pen bang throksi bangphu bangphi atum chetongdunji. 27 angdeng Chinthong havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingsamjin pen kepachun. Hamren Hithi Barim pen Rongjangphong kacheleng PWD atovar kaselam bom adim along EM Rupsing Teron kahumri dam. Business Association of Hamren arta ningkan hini kechok mesen pen katalon. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong pen bang throk lo kacharli athari asami atum aphan Asian Youth Empowerment ajaimek along kangvai pon abirta non hejong KAT News asai hem along birta nangle. Heritage Learning Project pen chepatirpi ponsi Diphu KNCA asai hem along chiklo jon thom charlidet pen non international along bang throk charli athari asami atum aphan ingvai ponlo. Laso ajaimek along kedunji aphan kangvai pontang abangphu bangphi atum lake Monica Milikpi, Sar-im Rongchehon, Mirdom Teronpi, Kabon Derapi, Sarnongklar Hanse lapen Anuka Teronpi atum henlo. Alanglitum Thailand adet arongsopi along Phre niphai 14 arni pen niphai 20 arni an ni throksi apharman haladak prekjam ason charli longji. 27 angdeng Chinthong havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Umlapher Rengsibon Aklam along mesen pen jutang kachepatik kapachun pon abirta non hejong pherangke pen KAT News asai hem along birta nangle. 2019 aningkan apharman Chinthong havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kachepate along kechengsi anong-e Harlongbi KSA saterang atumsi chepalong ponlo. Adunthu anong-e Kiri Sordar KSA lapen kethom anong-e Rukasen KSA atumsi chepalongdunlo. Lunkan amalin along lunsepo Jiten Terang, Samson Ingti, lunsepi Bari Rongpharpi lapen Kaban Rongpharpi atum ta chetongdunsi ardi pidun. Anparta Nongtung Kharbang atum ta chomangkan kekan lapen Gorkha akorte atum ta amethang kekan chepaklangdun. Seta pini ning arong je lapu ilitum apar Chinthong pu dangkokpo, athe lapu ladak ke Gorkha akhei ba chomang atum ta do. Lapen dun la pinpo, lapen ili vang lapen alim dok, ano ano dalim dok, ano kilim dok, lapen ser hong thom pen nangchetongdun. Kehai, pama ma biaga. Pathe angvak lutun ajo along Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Rongpi lapen alangli kachobo cherap achor lapen hem isi atum chopangthang kelang pathe angdunsi ardi pidun. KCS amei pu Chandra Sing Kro lapen Karbi Pinpo Rong Arak, Chinthong Borpatar Senar lapen Dunong Kirla Pinpo Sarthe Ronghi atum chetodun pen ingsamjin pen jaimek pachekakdun. Halatum ta sakha jirje, kereja dun verna, halatum ta dun verna ko. Non hejong Hamren thana adung pen Rongjangphong kacheleng PWD atovar kaselam bom along lang kepali ahor kaselam aron ateng kalidet ajok KSA atum pen ning kangsamse chepaklang ponlo. Bangso atengsi ahok alam kapatiniji aphan Phre niphai 11 arni EM Rupsing Teron pen adim along kahumri kepadodam abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. KSA atum kapachetak atengsi EM Rupsing Teron setame adim aklong along kelangdam ahut theklonglo. Lasi alangli pen ajok PWD Executive Engineer pen danglok saiki do-an aphan setame estimate kipi ateng pen sai keklem pamiji aphan kipu pasik tekang. Laso along rat atum setame mesen choklim pen kapaklem pamiji aphan ke langchari dunhu nangji pusi ningje. Jongsi akenang dokok pulote neliphan nangbirta nangpita me puta EM pen pachini. Dosi neli ta vanglo, engineer atum aphan hanglo, pen site engineer atum ta hanglo. Lasi kam ke mesen ni, lasi ke kelangdun ke lasi lapu-an majok le puta labang ke kelangdun po ke le kachoro le he. Lason pusi chorolo lapen lasonsi langdun thu nangpo. Nama ke chokche an abang ke neliphan ta than nangpo ba engineer aphan than, contractor aphan than thu nangpo. Lasi engineer aphan ni pulo je la site engineer komat ma kedo dunver ni. La dunver pen konatsi kechokche kipu ma lapen rong asor konatsi hele doma labang ke alangtumsi peklang nangpo, contractor aphan than nangpo, me bar me klem ba me nangpo. Pen dak ke netum chirilo chorolo, dak rong rat atum aphan ta Je longle alam abang ke problem avelo. Longle ke pekeng on, the tovar mesen nangpo. Laso apotsi longle abangthu ke bang thangta alam avepinlo dak ke. Pen nonke atovar mesen nangji aphansi non abang ke itum ke bor-i rap pen nangpo labang lo. Kedamtang keklem kechokche ajo an sitame puthot kachiklem thu pameji aphan Executive Engineer D.D. Sharma pen Contractor Sukapha Phukan aphan than pachini. Lasi kedamtang keklem pamemedet lake department penta kelangdun kri longledet apotlo pusi Executive Engineer penta chikobir. Halapu Sectional Officer Bikas Debra pen kaningje ateng ke drain kaselam nangji estimate ke ita pen loksi kaselam nangji, bonta contractor abang department akethe atum kachingki kachingvai kedo ajoksi lapuson border pen kaselam pusi kaningje. এই ড্ৰেইনটো কাটিছোঁ। আৰু যিটো আপোনালোকে ড্ৰেইনৰ কথাটো ক'লে, ড্ৰেইনৰ কথাটো, যিটো কৰিব লাগিছিল ইয়াত, যিটো আমি কৰি আছোঁ, আচ্ছা, আপোনালোকে এইটো বল্ডাৰ দিব লাগে নে ব্ৰিক্সে দিব লাগে? ইটাই দিব লাগে? বল্ডাৰ দুটা আছে। এইটো এতিয়া বৰ্তমান যিটো কৰিছোঁ, এষ্টিমেট মতে আৰু আপুনি কৈ দিব। এষ্টিমেট মতেতো আমাৰ, যদি এষ্টিমেট মতে যায়, তেন্তে গোটেইখিনি ব্ৰিক ৱাৰ্ক আছিলে, কিন্তু ইয়াত অসুবিধা হোৱাৰ কাৰণে, কিছুমান অসুবিধা ছাইট কণ্ডিশ্যনৰ কাৰণে আমি বল্ডাৰ তলত দিবলগীয়া হৈছে অকণমান। তাৰপিছত বাকীখিনি আমি ব্ৰিক ৱাৰ্কে নিদিয়াৰ কাৰণটো হ'ল ইয়াত কণ্ট্ৰেক্টৰৰ কিছুমান কথা আছে, তেখেতৰ অকণমান শ্বৰ্টকামিং আছে, মই যিমানখিনি বুজি পাইছোঁ। সেইটো মতে হায়াৰ অফিচিয়েলছ লগত ডিছকাশ্যন হৈছে তেখেতৰ, মোৰ লেভেলত হোৱা নাই, তো সেইটো মই ৰেছপনচিবিলিটি লোৱা নাই। Lasi contractor pen ko-an keklem kapame thuji ma ke sai tangdet si chinipo. Bonta contractor abang ke amethang kechokche chekrong ingtungte. দিয়া। তাৰপিছত কথাটো হ'ল কি, আমাৰ ইয়াতে মানে মই ক'ব নোৱাৰোঁ, এতিয়া ডিপাৰ্টমেণ্টেলি হয়তো কোনোবা, তেওঁলোকৰ মানুহ কমটি থাকিব পাৰে ডিউৰিং পূজা, সেইটো কাৰণে কাৰোবাক কোনোবা এজন যদি, আমাৰ যদি ইয়াত যিজন ছেকশ্যনেল অফিচাৰ, তেখেতে যদি কাৰোবাক এংগেজ কৰিব পৰা নাই, হয়তো সেইটো কাৰণেও দিগদাৰ হয় কামবিলাক চাবৰ কাৰণে। কাৰণ মই, ঠিকাদাৰ কণ্ট্ৰেক্টৰে কৰি যাব এটা কথা, লেবাৰবিলাকে কৰে বেলেগে। যিহেতু ইয়াত কোনো ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মানুহ যেতিয়া নাথাকে, অসুবিধা হয়। আৰু আমাৰ যিজন এতিয়া ইয়াত যিজন ছেকশ্যনেল অফিচাৰ, তেখেতে নিউলি জইন কৰিছে আৰু তেখেতৰ মানে বহুতখিনি কাম আছে। তেখেতে গুৱাহাটী অনবৰত গৈ থাকিব লাগে, ডিপাৰ্টমেণ্টেলি কিছুমান কাম আছে, এইবিলাক কৰিবৰ কাৰণে। আৰু এইটো কাৰণে অসুবিধা হয়। আৰু কাৰোবাক যদি কৈছে, এনেকৈ যদি এংগেজ কৰিছে কোনোবাই আছে, সেইটো মই মোৰ ফালৰ পৰা মই ক'ব নোৱাৰিম, তেখেতে ডিপাৰ্টমেণ্টেলি ক'ব পাৰিব। আৰু সেইকাৰণে ইয়াতে প্ৰপৰশ্যনৰ গণ্ডগোল only because of that, only heavy rain। কাম কৰি যোৱাৰ পিছতে বৰষুণ আহে, ত্ৰিপাল দি ঢাকা হয়, সেইটো অসুবিধা হৈছে হয়। আৰু Karbi Kurusar Chingrum Amei pen kedamtang Phre niphai 5 arni pen Phre niphai 11 arni an alongri ahavar tin along kahumri kepadodam abirta KAT News ahem along birta nangle. Karbi Kurusar Chingrum Amei asong pen Hongkram havar along rong 37, Chinthong havar along rong 33 lapen Nokbari Himari Dera arong along rong 3, Jengkha lapen Kheroni pen anparta Phre niphai 11 arni lethot ta Naga Nara ahoi kedo Khatkati havar Karlitang Long Ingti Kathar arong along ta humridam. Laso arong kahumridam ahut Karlitang Sar-et Rongpi achor Sangpi Kabon Ingtipi arta ningkan 101 aningkan 10 kepleng abangpi aphan Karbi Kurusar Chingrum Amei asong atum chetongdam. Kahumridam ahut ahem asor mate aso aso atum pen kapachinipon ateng ke alangli penang an Karbi aron lun lapen tomo kirim abangpi lo pusi pachini. Alangli somar atum lake Karlitang Kare Rongpipi, Monsing Rongpi, Homra Rongpipi, Rani Rongpipi lapen Babu Rongpi atum henlo. Karbi Kurusar Chingrum Amei pen alongri tin ta kahumridamji aphan chesikponbomlo. Non kevangji Phre niphai 13 arni lethot ta Karbi Kurusar Chingrum Amei Sanchom Amei Hongkram arong along ta rong 37 arong pangrumpet pen sengponpo puta Karbi Kurusar Chingrum Amei akongchunbang Verson Tisso pen pachini. Non malomso apor aphan birta amuing tonpek senang. Kanj Shopping Mall is a Gulf of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious one year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Claret Unisex Beauty Parlour ahin pen varsai keme kipipon. Lasi lason avarsai keme along ninghang atum ali cho-endun ik tha. Varsai keme lake chiklo jonthrok aphan kapamat ase ke piponji. Lasi apor panhok hepin pen Claret Unisex Beauty Parlour along patebok dam iknon, Rongpharpi Rongbe Road, near Iron Bridge, Diphu, Karbi Anglong. Lasi la-an sose kachini lethotji aphan laso number 6001213664 along humri iknon. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Vangtha, vang-iktha, electronic ahormu nanglitum ador kijumhek pen longpon ikji. Lasi apor pachetondun pen varsai keme cho-endun ik senang. Nanglitum longpon ikji lake fridge along a-brand LG, Samsung, Sony, Whirlpool, Haier. TV along a-brand do lake LG, Samsung, BPL, Akai. Washing machine a-brand lake Samsung, LG, Haier. Lapen ke dothulang plastic chair, table, steel lapen plywood furniture lapen ke solar inverter ta longpon ikji. Lasi nanglitum nanghumri iknon Ashok Prasad Chattery, Bokulia Electronic and Electrical Akulat, Bokulia Main Market, Karbi Anglong, Assam. Claret Beauty Salon Unisex is opening its door for 6-month crash course on beautician and cut. Interested person may kindly come and contact Claret Beauty Salon Unisex near Iron Bridge, Rongpharpi, Rongbe Road, Diphu, Karbi Anglong. Document requirements are recent photograph, voter ID and caste certificate. Dihin amo pi puthot birta along vangthulo. Hamren rongsopi arlo Karbi akhei atum sitame beha bepar keklem aphai nangkebat bom ajok ansose kapachethang kapachirung thu thekji aphan mathasi kedamtang 2017 aningkan penang an beha klempangphu atum chingrumsi Business Association of Hamren amahang pathekponlo. Pining 2019 aningkan anke arta ningkan hini plengsi puthot kedamtang aningkan ason mahang kethek arni katalon padopon. Adap porphai throksi ra achitim apor pen Sar Harsing Kathar meiphu Business Association of Hamren pen ajok song alama kangthur pensi ningkan hini arta kechok katalon ajaimek pangchengpon. Laso aphi enarlo porphai 11 apor pen Sar Harsing Kathar meiphu Business Association of Hamren pen mei chepahemphuponsi rat ameipi pamanpon. Lake neli mane inut banghini pen kamatha pen kaningje alam kali lake. Pini pen ningkan 2014 aphrang inut thekser amontri mane inut a-economist kaningje alam. Lasi tangka maha ke kirim kelong abang mane kirim abang si thek nangji. Lasi non nangli dokan dolo, nangli pen nangli dokan nang, sudah ni, cuma nangli masih si hormu semua dalam dokan pen. Neli man nela nangli dokan nang, le nangli sisa ni mati. Lasi nelitum laso hormu nang cari nang. Oh, sosong sang, oh, udah lo, paman udah lo, kita, oh, ini bang, kita. Result of people itu, business itu kan kuat lagi, cepat duit hektik mah. Non, ilitum Karbi Anglong along, Karbi Anglong along, non, ilitum non Hamren along along, ilitum Hamren along Arleng, ili Karbi atum beha bepar kachoklang atum dokan aru kedo laso along langdamlo pure, ili halaso East Karbi Anglong atum kedo along along ni Hamren atum ke ilitum Hamren. Mei along EM Rupsing Teron alhi sarpo aman pen chetongdun. Mei along resource person atum bang kethom Doctor Longbiram Dera, Doctor Mahabishnu Tokbi, Sir Chatra Pator, FDO Hamren lapen Socheng VDC Chairman Romen Pator pen danglok ongdung kethe kiding atum mei along chetongdun. Enalo porphai isi apor malom pen biha bepar keklem kedam aputhak kachethan kachimum ajaimek padopon. Biha klembang atum aphan Doctor Longbiram Dera, Doctor Mahabishnu Tokbi lapen Sir Chatra Pator, FDO Hamren atumsi kethan kimum arpu dengpon. Kachinidun ateng ke Business Association of Hamren atum pen ake-ong apor ahut kachethan kachimum nangkedover ajok non amat Hamren rongsopi arlo keche akulat pente Karbi akulat aphai ongmutanglo. Karbi Anglong along a business keklem meme a raw material kedopik. Eta itum a bojar mane a market available si kasisa. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen itum kedamtang tarik kepho Thailand along damlo, Bangkok along. Lasi Bangkok, Chamber of Commerce of Bangkok, pu atum pen itum chingvailo. Te Karbi Anglong kelong ason norok, kurang parorong pong punon, ba kopine hanso punon, na kelong ason an puchita, mane laso international market along nangpele longji aphan. Lapen hadak kedo abangphu bangpi atum aphan, laso akimi a technology kethanji aphan, nelitum lasi hadak, Bangkok Chamber of Commerce pen nelitum agreement kakuri dam. Lasi non latum vangpo, lapen latum lapen kelong bostu an. Latum hala international market along pele aphansi latum, nelitum kachingvai dam. Lapuson Karbi akulat kachiparideng aphai kebat bom pen ajok keche akhei atum nangkebat aphai ing-ar bom asonsi theklong. Bonta biha kethe keklem aphai abang aphai bat nangjilang puta kachethan kachimum ahut lamthe longpon. 2019 aningkan apharman West Karbi Anglong Amri constituency along 27 angdeng Zonal Karbi Youth Festival mesen pen kapachunpon abirta KAT News ahem along pherangke P Ratani pen non hejong birta nangpale. Kejutsi arong aje arni amei Harlinson Ronghi pen kachepahemphupon amei along alangli pensi mei ingphuponlo. Laso ahut KSS Tiripi amei pen meiphu Chandra Singh Kro, MAC D Ofing Maslai, VDC Chairman Basa Kro, Amri LAMPS Chairman Bikram Timung, ATSU Tiripi amei dunmeiphu Limsing Puma, Observer Longmukrang Terang, Ove Kimi Lunsepo Songja Bey, Tirikam amei ameiphu Bijoy Singh Teron, kongchunbang Pringki Kro, Amri KSS kongchunbang Winchester Ingti lapen Amri Zonal Karbi Youth Festival dihinribang Sabendra Ronghi atum alir acham pidunsi mei ardi pidun. Pining aningkan jok sitame Amri Zonal Karbi Youth Festival along puthot Dengjirso KSS unit Rongchek atumsi best unit chepalongponthulo. KSS Tiripi amei pen pharman bangphu pen kachetoidun Sarsing Ingti, Hinchong Tisso lapen Budheswar Kro atum sita bidi sori lapen ason ason do-an ta chethan chimum pen alir acham pipon. Pining aningkan Mister and Miss Amri kelong atum Thari Itmut Timung lapen Sami Sara Ingtipi atumsi chepalongponlo. Eklam along pining abang ke 27 dak Amri longri along sitame nelitum mesen me-et pensi talon ponlo, talon pen pichun ponlo. Lasi kedamtang kecheng pen nelitum reception committee mate Tirikam amei sitame nelitum sengpon pen abangphutin mate arpu sitame nelitum chipi ponlo, chibak ponlo labangso ingdeng 27 akam mate bangso rong aje kapichun ponji aphan. Sabendra Ronghi lapen pudamlonang Dilip Timung, Bijoy Singh Teron lapen Bikram Timung aputhak ta finance a convenor dak nelitum Amri local MAC D Uphing Maslai lapen ako finance advisor Elvin Teron akehai alanglitum nangcherap nangchitudun pen nelitum punon punon sitame labangso asai angdeng abang ke nelitum mesen me-et pen chun ponlo. Karbi Prime Time abang ke lapu-an si kangton peklo, dome thakme, kurvangthu.